Ang DCGB miyembro kan KBP kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang oras niya to mga tugang alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos, mga tugang ngunyan na aldaw nin Miyerkules, September 3, 2025. Ini ang bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Ma'am Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, PRO5 naglalaom sa liderato ni Brigadier General Nestor Babagay Jr. na mas magiging makusog pa ang koordinasyon asin pagtabangan kan komandansya asin Philippine Air Force Tactical Operations Group. DPWH daipanin kasimbagan kunata sa good sangunyan ang tinampo na patutukad sa Barangay Morera kan Ginubatan, garuna sungkaan asin daipa na iirahay. Pagtagamanin pondo sa masunod na taon sa mga classrooms imbes sa flood control project, siniguro ni ako Bicol Party List Representative Garbin. PSO Legazpi Chief Octavio Rivero nangapudan sa mga motorista na sumunod sa leyes pangtrapiko. Sa lado nasyonal, 12 na luxury cars kan pamilya Diskaya nasa kustodiya na kan Bureau of Customs. Flood control project scam nakaugat sa budget process, sigon kay House Committee on Public Works and Highways Chairperson, asin Surigao del Sur Representative Romeo Momo. Implementasyon kan universal healthcare sa nasyon nasa 80% na sigon kay PBBM. Presidente kan Centerways Construction and Development Incorporated inako na sa diring kwarta an itinao na campaign donation kay Senator Cheese Escudero. Sa ibang nasyon, North Korean leader Kim Jong-un nasa China na. Baretang Sports, Alex Yala mapartisipar sa Guadalajara Open matapos ang historic US Open win. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Naglalaom ang Philippine National Police Regional Office 5 o PRO5 sa liderato ni Brigadier General Nestor Babagay Jr. na mas magiging makusog pa ang koordinasyon asin pagtabangan kan PNP Bicol asin Philippine Air Force Tactical Operations Group 5 sa pag-utob kan sa indang mandato na mantiniron asin siguruhon ang kaligtasan asin seguridad kan mga Bicolano. Nagpaabot man in pag CRD Babagay sa bagong asumir na Group Commander kan PAF-TOG-5 na si Lieutenant Colonel Joel Vergara kasalida ni Colonel Jose Romulo Dilag. Kasuod opisyal na ginibo ang turnover ceremonies sa Bicol Air Station sa siyudad ni Legazpi. Ang nasabing aktibidad pinanginota ni Brigadier General Juliano Llarena PAF Commander kan Tactical Operations Wing Southern Luzon asin pig-atenderan man kan iba pang mga regional directors kan uniformed units sa Kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa Gudgunyan, daipang tultol na kasimbagan ang DPWH, kunata sa Gud Sangunyan ang tinampo na patutukad sa Barangay Morera sa Ginubatan Albay, nagaro ng sungkaan sa lubak, daipananggad pigi irahay. Ini sa ibongkan mismong si Mayor Gemma An Onghoko ang naghapot sa DPWH. Kunata, piglalapwasan ang nasabing road section. Enot kay ni sinabi kan DPWH na kaya daipa nagkakaigwanin widening asin reblocking sa Morera dahil daipa nagkakaparalod ang mga kahoy sa gilid kan tinampo asin mga poste kan aleko. Alagad sa pag-uugid kan DCGB News, apesar kan na clearing na ang mga nakakaulang digdi, daiman pigpupuunan ang patrabaho kaini. Katakod kaini nagpasarna ni resolusyon ang sangguni ang bayan kan Ginubatan para ipaabot na sa opisina ni Presidente Bongbong Marcos ang nasabing atrasadong patrabaho kan tinampo.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. This time check is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Mas prioridad gunyan kan gobyerno nasyonal sa pagtagaman nin pondo sa masunod na taon ang mga classrooms imbes na flood control. Ini ang naging pahayag ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. Sa iyang sinabi na nag-aadal na ngunyan ang Kongreso para sa Annual Budget 2026 asin saro sa nahihiling na tawanin prioridad ang mga eskwelahan. Ini dahil sa kakulangan nin mga classrooms, plano kan Kongreso na imbes na mga flood control ibuhos ang dakol na pondo asin tawanin prioridad ang agrangay kan mga eskwelahan. Piglalaoman na sa mga masunod na bulan iirahayon asin dadagdagan nin mga classrooms ang mga pampublikong elementarya asin sekundarya dahil prioridad iningon yan kan gobyerno nasyonal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tanganing mas mapalangkaw ang produksyon nin mga agricultural products sa probinsya nin Albay, matutok ngunyan ang gobyerno probinsyal sa integrasyon kan modernong pag-uma. Ini kasunod kan pagbisita kan mga nakaaging aldaw, kan ORA o Ora International Corporation gikan sa Israel, sa Albay Provincial Agricultural Office o APAO asin Albay Veterinary Office. Tinukar digdian pwedeng tabang na maipadara sa probinsya sa lado kan modern agricultural inputs. Pwedeng darahon sa probinsya kan Albay ang mga modernong makinarya, sistema nin pag-uma asin pag-ani gamit an ititindog na Excellence Center sigon sa Chief Executive Office kan Archipelago Philippine Ferries Corporation na si Christopher Pastrana. Sa paagi kan nasabing Excellent Center, matutukdoan ang mga parauma kung paano ang tamang scientific farming. Sa paagi kini siguradong maitaas ang produksyon asin income kan mga parauma sa probinsya nin Albay. Nagdistribuyer nin tsinelas para sa kinabukasan ang Philippine Councilors League o PCL sa Barangay San Andres Resettlement Site sa Santo Domingo, Albay. Sigun kay PCL Albay President Kinatawan Patricia Gonzales Alsua, nakatuyuhan kan sa indang aktibidad na magbaba mismo sa mga barangay asin mahiling kung ano ang pangangaipuhan kan komunidad. Sinabi niya na dakulang tabang na mapakusog asin mapakarhay ang mga programa asin aktibidades sa mga barangay tanganing mamatean kan mga konstituentes ang tabang kan gobyerno. Sa ibong nalado ipigpasalamat naman ni Kapitan Eva Banwa ang tabang na ipinaabot sa indang barangay kan PCL sa pagsasabing dakulang katabangan ini sa mga barangay. Nangapodan si Public Safety Office o PSO Legazpi Chief Octavio Rivero sa mga motorista na sumunod sa leyes pang trapiko. Sigun kay Rivero, importante ang pagsunod dahil daisindanin papalampason sa mga siring na insidente lalo na ang mga pagparada kan mga lunadan sa bako man designated parking area asin iba pang bayulasyon. Tinawan doon ni Rivero na daimasitaan sa indang mga personahes kung daini nahihiling na bayulasyon. Sinabi niya na aktiboan sa indang mga personahe sa pagmonitor sa palibot, mantang siniguro kan opisyal ang tamang approach o pagiging malumanay sa mga may bayulasyon, tanganing makuaman ang buot kan tawo. Ang pahayag ni Rivero, kasunod ka nag-viral na video kan sarong lalaki na nasampulan kan pagclamp kan sa iyang motorsiklo matapos na magkausa nin obstruction o pagparada sa bako man parking area asin bayulasyon sa driving without license. Sa ngunyan, ipigpreparar na ang pagsaangat o isasaangat na asunto sa nasabing persona. Pinirmahan na ni Albay Governor Noel E. Rosal ang kasuguan may kinaaraman sa pagpapautob kan Flexible Work Arrangements o FWA sa Kapitolyo. Ang nasabing kasuguan epektibo magpuon sa enot na aldaw kan Septyembre, base naman sa Civil Service Commission o CSC Memorandum No. 6 Series of 2022 na nagtataon nin mga polisiya asin guidelines sa FWA sa mga opisina kan gobyerno, local government units asin iba pa. Nakapalaman sa nasabing kasuguan ang pagtaon nin kabangang oras na allowance period sa paglaog sa trabaho para sa mas angkop asin adaptive na schedule para sa mga empleyado kan Kapitolyo. Batay sa ipinasar na memorandum, kapag nag-avail ang sarong empleyado nin allowance o grace period sa indang paglaog sa opisina, pwedeng mag-extend man ang oras kan sa indang reporting sa kaparehong aldaw. Ipapautob ang siring na regulasyon kada Martes hanggang Huwebes, mantang bako ini aplikable kada Lunes asin Biyernes.
23 na mga estudyante sa grade 12 ang benepisyaryo ngunyan kan Ready Set Go, a free college entrance test review kan sangguniang kabataan kan Barangay Dapdap, Legazpi City. Sigon kay SK Chairperson Maria Maxine Castillo, na nasabi mga estudyante bako sa nanghali sa saindang barangay, kundi hali man sa mga pagtaraning na barangay. Ipinaliwanag ni Castillo na sa laog nin 5 Domingo poon alas 8 nin aga sagkod alas 12 nin udto nagkakaigwanin session sa mga asignaturang mathematics, science, reading as in language proficiency. Ang durasyon kan review sagkod sa September 21 kung saan matapos ang session, ipapairarom ang nasambit na grade 12 students sa mock exams para mahiling ang saindang kahandaan sa pagkuanin entrance college exams sa mga state universities and colleges. Nagtatabang man sinda sa pagproseso kan pagsumitir nin mga dokumentos na kaipuhan sa eksaminasyon, tanganing masiguro na makapagkomplean mga ini as in makapag-take nin exam. Nahulog sa kamot kan mga tauhan kan Tabaco City Police Station matapos madakop ang sarong suspected drug pusher sa syudad matapos ang matrayumpong drug by bust operation kan PIDEA Law Enforcement Unit kay bahan ang mga operatibas kan Tabaco PNP. Ang suspect natakma sa Purok 6, Barangay Fatima, Tabaco City. Alas 3 nin hapon ginibo ang drug by bust operation. Nagresulta sa pagkakumpiskar sa may 10 gramos kan pigtutubudan na shabu na nagkakantidad nin 68,000 pesos. Matapos maaresto ang suspect tulos na pigpreparar ang pagplantar nin kasong pagsuhay sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Pig-inganyar kan Civil Service Commission o CSC Bicol ang publiko na partisiparan ang gigibuhon na job fair sa September 5 ngunya na taon sa 3rd floor kan SM City Legazpi. Sigon sa CSE Bicol, ang mga interesadong job seekers kaipuhan na magdaranin fully accomplished personal data sheet as in recent passport size na litrato na may pangaran as in pirma kan aplikante. Apera kaini kaipuhan man magpresentar nin Certificate of Eligibility, ratings o lisensya, pati na ang transcript of records. Pinag-abisuhan ang mga partisipantes na magsulog nin casual o business attire sa aktibidad. Bukas ang job fair po na alas 10 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal Asiniba pa pagkatapos kaini. Nagustabi ka mo sa Legazpi. Land of brave hearts, bright smile, and the biggest celebration of who we are. Ibalong Festival. It is not just what you see, it's what you feel. The rhythm in our streets, the warmth of our people, and the hero in every Bicolano you'll meet. Ibalong lives in how we stand strong, how we celebrate life, and how we show the world what it means to be a Bicolano. Heroes are not just in stories, they live in all of us. Come to Legazpi, awaken that hero within. This year's celebration is bigger, brighter, and bolder than ever. Opening fireworks display, Ibalong exhibit, Art vs. Cancer, Shades of Strength, Ibalong Agri Trade Fair, and Beer Plaza. Grand opening parade, Ibalong Festival Boxing Competition, Eucharistic Mass, and Ibalong opening concert. Ibalong Tattoo Expo 2025, First Mayor's Cup Ibalong Festival, Open Karate Do Championship, Derby, First Mayor Hisham Ismail Airsoft and Speedball Competition, Baile de Ibalong and Dance Showdown 2025, Vocal Warriors Ibalong and Sing Off 2025 auditions. First Ibalong Digital Animation Competition, Beach Volleyball Tournament, Ibalong Festival Grand Jog Fair 2025, Ibalong Bandfest, Battle of the Bands, and Ibalong Golf Tournament. Ibalong Zumba 2025, the first Ibalong Fun Bike and Fun Run, Car and Motor Show, Ibalong Grassroots Dance Sports Tournament, and DMS Medical and Optical Mission, Table Tennis Tournament, and Dragon Boat Invitational Race, Fort Mayon 360 Bike Challenge, Tahanang Tanghalan and Ibalong Football Tournament, Second National Billiards Tournament, Mutianang Ibalong Coronation Night, Vocal Warriors Sing-Off Grand Finals, Ibalong Street Dance Competition, First Ibalong Festival Regional Open Pamsay and Cuguroy, and the Grand Finale. Live Bini Concert. At opo, Bini is coming to Legazpi. Kaya, don't miss it!
from August 1 to September 6. Feel the beat, taste the culture, live the legend, street parades, pageants, concerts, food, and adventure. Ibalong Festival 2025. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaari maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga bareta sa Lado Nasyonal asin Ibapa. Nasa kustodiya na kan Bureau of Customs o BOC ang dosing luxury cars na konektado sa Pamilya Diskaya matapos ang ginibong search operation sa headquarters kan St. Gerard Construction, General Contractor and Development Corporation sa Pasig City, Kasuudma. Kasuudmang aga nasusog kan BOC ang duwa sa dosing luxury vehicles na sakop kan search warrant gikan sa Manila Regional Trial Court Branch 18. Ang mga lunadan sarong Toyota LC300, 3.3 V6 ZX, 80 SUV 2024 asin sarong Maserati Levante Modena 2022. Na nakuha sa operasyon na pinanginginotan kan intelligence asin enforcement units kan BOC. Pagabot nin banggi, kinonfirmar kan BOC na isinuko na ang 7 sa natatadang luxury vehicles asin sa ngunyan nakasecure sa compound kan St. Gerard Construction. Kaibahan sa mga lunadan na ini ang Rolls-Royce Cullinan 2023, Bentley Bentayga, Mercedes-Benz G-Class Brabus G-Wagon, Mercedes AMG G63 SUV 22, Toyota Tundra 2022, Toyota Sequoia asin Cadillac Escalade ESV 2021. Mantang ang ultimong tulong lunadan ang Mercedes-Benz G500 SUV 2019, GMC Yukon Denali SUV 2022 gas asin Lincoln Navigator L 2024 nasa mga authorized service center para sa pag-irahay asin tulos man na isusuko sa BOC pagkatapos na mairahay ang mga ini. Gabos na nasabing lunadan, formal nang sinelyuhan kan BOC asin pigbabantayan 24/7 kan mga tauhan kaini asin kan Philippine Coast Guard. Ipapairarom sa verifikasyon kan importation records ang na-recover na mga lunadan para maaraman kung nagsunod ini sa customs laws. Nakaugat sa proseso kan national budget asin sa mga questionabling ipinapalaog kan mga ahensya ana flood control projects scam. Sigun kay House Committee o Committee on Public Works and Highways Chairperson asin Surigao del Sur Representative Romeo Momo. Sinabi ni Momo na igwang mga proyekto na tapos na, pero sa giraray pinondohan sa National Expenditure Program o NEP, mantang igwang mga proyekto na buminutuwa asin bako malinaw kung sa inaghali. Ang NEP, pigsusumiter kan Department of Budget and Management o DBM sa Kongreso. Asin pigbabantayan kaini ang gigibuho na propwestong budget para sa masunod na taon. Ipinaliwanag ni Momo na maski ang Kongreso ang nag-aprobar kan General Appropriations Bill na pigpipirmahan kan Presidente, nagahali ini sa NEP. Apat na proseso ang pinag-aagihan kaini ang preparasyon, authorization, execution asin accountability. Tinaawanin doon kan kongresista ang importansya na makonsulta ang mga local asin regional level para masiguro na susog ang proyekto na ibubugtak sa NEP sa pangangaipo kan komunidad.
Madali nang makamtan ang universal healthcare sa nasyon. Ini ang ipinahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang pagbisita sa Bataan General Hospital para inspeksyonon ang pagpapautob kan zero balance billing program sa ospital. Sigon sa Presidente, nasa 80% na ang implementasyon kan universal healthcare o UHC. Asin dakulang tabang ang nasabing programa sa ngunyan, ipinapautob na sa 78 na pampublikong ospital sa bilog na nasyon. Sa Bataan General, pasanasigon sa iya, uminabot na sa 2,976 na pasyente ang natabangan kan programa. Ipinag-orgulyo man kan Presidente ang pagbukas kan bagong urgent care and ambulatory service o BUCAS Center sa man iba-ibang lugar. Tinawanin doon kan Presidente na handa ang gobyerno na ipagpadagos ang pagpapakusog kan health system para maabot ang target na kompletong universal health care. Piglinaw kan Presidente kan Center Waste Construction and Development Incorporated ang saro sa 15 na construction company na nakakuan in flood control projects kan gobyerno sa sadiring kwarta kaini ang ginastos bilang tabang. Sa pangangampanya kay Senate President Francis Chis Escudero sa ginibong pagdangog sa House of Representatives may kinaaraman sa anomalya nin flood control projects, sinabi ni Lawrence Lubiano na 30 milyon pesos gikan sa sadiring kwarta an itinao bilang campaign donation kay Escudero kan 2022 elections. Dahil naman ining ibang mga kandidato na nataawanin anuman na donasyon sa eleksyon. Piglilinaw o paglilinaw ni Lubiano na ang kwarta bako hali sa iyang kumpanya. Magigirumduman na inako ni Escudero na naging amigo niya si Lubiano kung saan saro siya sa mga campaign contributors kan 2022 elections. Ibinulgar ni dating Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bonoan na igwang 15 na nawawarang flood control projects gikan sa sobra sa 1,600 na proyekto na sa indang inugid. Gustong sabihon day pa maaraman kan ahensya kung saan itinindog ang mga nasabing proyekto. Piglinaw kan dating sekretary na magkaiba ang non-existent projects sa ghost projects. Sinabi niyang ang ghost projects may record na completed na alagad kapag inugid sa aktwal na lokasyon, wara man nin ay itindog na infrastruktura. Mantang ang non-existent projects, padagos pang pigbabalidar kan ahensya. Base sa report, ang 15 na nawawarang flood control projects makukuha sa Bulacan asin sa Regions 1, 2, asin 3. Dagdag ni Bonoan na handa siyang isumitir ang gabos na sa indang findings sa presenteng liderato para makatabang sa planong reorganization kan ahensya. Masumiter nin motion sa Department of Justice o DOJ Secretary na si Jesus Crespin Remulla sa Office of the Ombudsman. Mawot kay ni na maresolberan ang pigsaangat na reklamo sa iya ni Senator Amy Marcos na may kinaaraman sa pagkakaaresto kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Isinumitir ni Senator Marcos sa Ombudsman ang Senate report kan chairman kan Senate Committee on Foreign Relations dahil sa pagkakaaresto sa dating presidente kung saan kaibahan ang pangaran ni Remulla. Enot nang kinumpirmar kan Supreme Court na kaibahan si Remulla na dai nakakuanin clearance para sa interview kan Judicial Bar Council para maging masunod na ombudsman. Kaibahan ni Remulla sa Philippine Charity Sweepstakes Office, Chairperson Felix Reyes, na wara pang clearance hali sa ombudsman. Barata sa ibang nasyon, nagabot na sa China si North Korean leader Kim Jong-un. Kaibahan kay ni ang aki na babae na si Kim Joo-a na iyo ang pigsasabing masalida sa iya sa pwesto. Nasa China si Kim para mag-atendir sa Victory Day Parade sa pang-80 taon kan pagtatapos kan World War II. Makakaibahan kay ni na mag-atendir ang nagkapirang world leaders arog ni na Russian President Vladimir Putin, mga leader kan Iran, Myanmar, Cuba asin kadakol pang iba. Lunad kan sa iyang bulletproof train, sinabat siya ni Chinese Foreign Minister Wang Yi. Ultimong nagbisita si Kim Jong-un sa China kan 2019 kasabay kan ika-70 anibersaryo kan diplomatic ties kan duwang nasyon. Baretang sports, dinaog ni Pinay tennis star Alex Yala si Aryan Hartono ka Netherlands sa score na 6-2, 6-2 kasubagong maagahon oras sa Pilipinas para puunan ang sa iyang kampanya
sa Guadalajara 125 Open sa Mexico. Si Yala Sangunyan, ranked number 75 sa Women's Tennis Association o WTA rankings, iyo ang second seed sa tournament. Mientras ni si Hartono, 29 anyos, na Sangunyan, ranked number 187. Ginana ni Yala ang kawat matapos na makahawas ini sa second all 2 all-time sa second set asin tinapos ang kawat sa 2 oras asin 9 minutos. Naimbento ang ThinkBook Plus Gen 2 saro sa 100 Best Inventions kantaon 2021. Ang ThinkBook Plus Gen 2 ang ipigkokonsidera na groundbreaking invention namin na opresir nin unique dual screen experience. Kumpesto ini nin 13-inch display as in second e-link o e-ink display sa luwas kan lid. Namin natugot sa users na gibuhon ang laptop na sarong tablet kapag isinara. Istorya na iiba! Sarong estudyante ang nagigibunin application o app na nagtataonin swestyon kuno arin asin anong oras magayon maglaba asin magpamara o mapamara ang sinampay base sa magiging kamugtakan kan panahon. Segon kay JD Satsatin, sarong computer science major, na nakuha niya ang idea na gibuhon ang maglalaba app dahil sa iyang lola na pirming naglalaba. Asin siya ang pigsusugo na magsirong kan mga sinampay kapag biglang minauran. Dahilan kaini, naisipan ni JD na gibuhonan app para maaraman kunuarin asin sa good anong oras magiging magayon ang panahon para maglaba asin magsampay o magbalaybay nin mga bado. Flashback! Ngunya na aldaw September 3 kan taon 1898 nagbutwa ang enot na issue kan libro na La Independencia, an periodical organ kan Philippine Revolution kontra sa Spain. Pinanginota ni General Antonio Luna, Supreme Chief kan Army, sa irarom kan administrasyon ni Emilio Aguinaldo ang pagbilog kaini. Ang publication kaini nagpadago sa panahon kan Filipino-American War. Sa parehong aldaw kan 1899 na ipublikar ang La Independencia na may Spanish lyrics kan Philippine National Anthem na may titulong Filipinas na sinurat ni Jose Palma. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipo na sin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, asin si Miss Jenny Matthew Balyaran, kay bataman sa social media writers si Miss Shara May Leron, asin Mr. Jimos Barrios, asin man po si Miss Jenny Matthew Balyaran. Sa lado technical kaibahan ta po si Sir Ronald Baldo, Mr. Jerome Nico Martinez, and sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Ma'am Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga darakula